Hello friends, norokno hai tini ni an video type sa han helam supiro. Ge friends ong tini hingangke kaisa jagao phaijak boro hingangke norok to thamne title nugu semang kana boro phaijak sung nani di ko mukhumur sokna phaijak dara soro borong nogana operota ge bong bit bisingono ge borok ko sungno soknani phaijini saro kangke nani di ko sokha borok sakang sogui tonjakta borok sakang sokha na yang bera baire rogo tong nani di ke yang rogo nani di ko yang dara sogui tong nani di yang sinong ni bo ani beri bahani sokna ni phaijak ang phaijakta nani di zabra bising besok kawama nuguman kana nani di bes thasasang jongkha nani di yang dara sogui tongo boba ke sok nani di ke besrok mano to saimia ko nani di bes kolok olo nong sui ro aku do kunukana nai tong ni norok sin video pulen sin pajak dora ke yang toan beri tabu sogui tongo ke yang bairawo yang biara bising tong ko nai mo ko basoi malik je ke yang baba ke borok saharota sangmi kon sok lainen phaji hinai nani di thas omo hanyo damang ku go ke paikiri phalini hin tongo paikiri reine cha boro paikiri kosijak 600 টাকা কেজি ke ke bazaro hangke to solio dam noning no 1200 soli tong bazaro sin bisrang mon bazaro ta ke borok hangka oro lokalo no don bosco tong sinoro ke aro mendut kana o mangsu phalnai o phalana yoto bono paikiri rinya na yota nani ri besuk mangka friendsong ke phungo kise phalir hojak borok ke tabuk tai han he chok phiman mo nani di ke tabuk chokbai lekha nugi mangkhana naji besuk mangkha ke tabuk talang lainai suibo phunugan nong no nani di mo he bakhri rok ke hiliku gota ke bubarok ngangke susuto gyasek bu heleng ota satungo gango helengi thango nani di ko thasasing jongkha nugi mangkhana oro ngya phono onumanik 4-5 kg lekanai gabono nongno suirok nugana bisroka ke tabung nogo talang lagi naitya ani di ko asuk ani jiboni asuk kabang mamunu gya orono sobse kabang mano ani di ko ke tabuk ka thanglai ke nogo agi singmam phono asuk kabang mayata naji borok ke tamjani baigo sip tongna gasuk kabang mano ta borong ka agi phano sinogana rok semani chang borok to phano ke nugya ko basing ke markham bai kuluk jagota ke nani di tabuk sulainai suifunogan nongno 5 কেজি besok thasasung jongkha ke mikuma haplok bo dam tong ke khukson bo dam tongo khuksom taisi dam tongota ke mikuma haplok ka ke to ya barang pokma bo juda khukson bo thobo tongoto bi barang na ke naji besok kolok mo khaji nya phono tui phudo kawo ritep khaji nani di jakap lai tong layu wang ke abu ko sui pe kya 1.5 3 kg ka khayang ke 4 kg kaham 4 kg ta tabu sulai ai sailai tong layo kaham rokhonai ta paikiri ke yang hamia tong abo kise miseu yang rok sajak kai buri sajak tong ta bong kang nogo narak sinai kang ke ayang ko narang nai kang ke kol khaimas marang jongka nugo mang kana kol khai hoi tongo ru phasiri nyai ke norok sin video baheng jaka comment kai sabaji